Narshax in the house. Boy Huben. Tira. Ew. Shake, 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 shake. Yeah. Jump, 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 jump. Ay, ano lang. Narshax in the house. Ew, Panran. Ew, shake, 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 shake. In the house, Junior. Yeah. 5, 4, 3, 2, go, go, go! Good luck, oh. Good luck, Lar. Ah. Bira, sa... Yeah, may buntag. Iban miso kong bata. Dagan may 10K. Bye. Dito, tubig. Coke. Termelon, gi. Bira, kuya. Ah, morning. Butas na sir. Lalayan rin ako ni ako runner. Training game bata pa. Ngalingaw rin, lingaw. Dito, mukbang ka dito. Di ka, akin nila. Gay, lasur. Gay, dito. Tubig ka. Dito. Kuan. Sana. Watermelon. Saging. Balik. Dito lang. Lesin mo. Wala. Kira na eh. Ito. Wala man akong ganil diri sa tubig. Susong ata mo rin mga. Gummy bears. Ayun na. Kaya na kayo. Gummy bears. Gummy bears. Oy sira. Ila. Mga mais. Tabako. Lami sa view. Trail run. Pikas. Nandot kayo. Mira ka? Melody, you telling me? Ngayon. Yo, what's up? Good morning. Let's go. Dira. Kadki na to 10K. Mana? Kain for activity. Gahi kayo kung sabay oh. Gabi, gahi ako sabay. Relax na kayo. Relax and see a movie. Nakamedal ni Puron. Relax up. Tubig, di puto dito kuya, melon na pa. Sisi. Okay, dungo yung ulo dito. Luwas. Dito. Dito lang ako. Basta dalang dito. Dungo. Dito. Bentay ni motor. Isa kuya. Dia lang kuya. Okay, dito. Ito. Dungo. Bira. Ri. Nang tubig. May tubig sir,